Assalamu alaikum, mbaadiŋolu. Ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Bii fanaŋ ŋa miŋ soto ali ye, wo le mu Honorable Boni Dabo. N si lamoyi Honorable Boni Dabo la, then inshallah, niŋ kuu wo kuu bi jee fanaŋ, ntelu fanaŋ si naa ŋa a laa a kaŋ n na kibaaroo to, inshallah, aniŋ ali na chairman Ba Suleiman Cham YouTube channel, Kunkujang Keita ya Political Bureau. Moo wo moo ye a je, i si subscribe, inshallah, ŋa ali kontoŋ baake, m be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo. Ala ye fanoo ɲimmaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲa n na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la, Ala maŋ n na natoolu bee timma la. N lafita miŋ na jaŋ wo le mu Adama Barrow seelamoyaa faŋo la, a ka minnu fo nuŋ, fo niŋ a hakkiloo ye maa, ko nte le ŋa ɲiŋ fo bari m maŋ a ke. Anduŋ bankoo diŋolu be n jiibee wo kaŋ, wo kaŋ ne. Adama Barrow faŋ ka miŋ ne feel. Because Adama Barrow, a be daamiŋ a tante, ntolu le taa mu palaasoo ɲiŋ ti. N na kodoo le bi jee. Adama ka loo a ka nendiyaa fo n ye. A te miŋ ke la. Fo niŋ a hakkiloo ye maa, ate ka miŋ ne feel, a faŋo fee. Because niŋ a ka a feel ko, ŋa ɲiŋ miŋ fo banku diŋolu ye m maŋ a ke. Bankoo diŋolu be n jiibee kaŋ wo kaŋ ne. So anduŋ a be n malu la le pour ŋa funti ŋa promise doo dii. Adama Barrow be dookuwo ke la le a ye minnu fo. Adama Barrow be kuwolu ke la le a ye laahidoo dii minnu la. Bari niŋ Adama Barrow buka feŋ feel, ko ŋa promise le dii bari m maŋ a ke, anduŋ bankoo diŋolu be a seyinkaŋ kaŋ ne, anduŋ i ka n jiibee a kaŋ ne fanaŋ. Adama buka feŋ miira wo to, a buka a je ko, a buka keyaa wo la. Woto Adama Barrow maŋ taa la dookuu ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow te a la laahidoo timmandi la. I ye a loŋ laahidoo be ɲaamiŋ. Niŋ ŋa i laahidi kuu la ko m be a ke la. Ok, niŋ ŋa i je n ka malu le niŋ m maŋ a ke. Ok, niŋ ŋa i je wo maloo ɲanta nte puusu la le, wo maloo ɲanta a tinna le, ŋa wo kuwo ke. Walla wo maloo ɲanta a tinna le, ŋa naa sii ŋa a fo i ye ko, tooɲaa, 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 nte le ŋa ɲiŋ fo ko m be a ke la. He, bari n te a ke la noo de. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye a tinna n te a ke la noo. Woto niŋ Adama Barrow ye bankoo promise kuu la ko a be a ke la, walla a siita a ye nendiyaa diyaamoo ke ko m be ɲiŋ ke la le. Niŋ a maŋ ke noo, Adama ɲanta naa la muruŋ na banku diŋolu kaŋ ne, ka a tandi n na ko, nte le ŋa ɲiŋ fo ko m be a ke la, bari n te a ke la noo. Walla m be a ke la noo le, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye n taridendi, walla n te a ke la noo, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye a tinna n te a ke la noo. Fo kodoo le maŋ soto baŋ, walla fo naafuloo le dasata baŋ, Adama ɲanta wo le fo la n ye. Bari Adama ye laahidi jelu le dii, Adama Barrow nene maŋ naa muruŋ ka a fo n ye ko, ɲiŋ laahidoo miŋ ŋa a dii, n te a ke la noo, ɲiŋ ne ye a tinna m maŋ a ke noo. Ɲiŋ laahidoo miŋ ŋa a dii, naafuloo le dasata. Adama nene maŋ wo ke. Woto Adama Barrow ka tawu ntolu la le. Wo koolaa koteke a kana laahidoolu continuer ka i dii. Wo laahidi diyo koolaa, niŋ i ye feŋ wo feŋ fo ɲiŋ bankoo kaŋ against mansakundaa, a ka Adama Barrow dimi le. Niŋ moolu funtita ɲiŋ mansakundaa ye kuu ke, ye kuma fo mansakundaa ma miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti, a ka Adama Barrow dimi le. Wo le Adama Barrow, a maŋ ke ko a ka Ousainou Darboe, a be a kiiliyaa kaŋ aniŋ ka a koŋ, aniŋ ka a kajafi. Komiŋ Ousainou ye kuu le ke a la, Ousainou maŋ kuu ke Adama Barrow la de. Ousainou Darboe maŋ feŋ ke Adama Barrow la de. UDP maŋ feŋ ke Adama Barrow la de. UDP ye duniyaa makaama labaŋo le dii Adama Barrow la. Wo le mu mansayaa ti. Kaatu ntolu le ŋa a sii jee, a sababoo mu ntolu le ti. Bari niŋ i ye a je a ka kaŋ faŋ kamma, a ko m maŋ ɲaŋ na oppose la wo siiraŋ kaŋ, ate wo siiraŋo mu ate le taa ti, a be tu la jee le. Ali be n na example taa la miŋ na. Diina ɲaatonkoolu biriŋ i taata Adama Barrow kontoŋ ɲiŋ salikoolaa, kununkoo baa. A ye muŋ ne fo i ye? A maŋ kamfaatoo kumoo fo i ye. Because wolu funtita le ka a tandi ko musoolu la wulakonotaa maŋ ɲaŋ na ke la luwaa ti. I ye musoolu bula niŋ miŋ lafita i ye taa, niŋ miŋ lafita i ka taa. M maŋ a miira wo mu tooɲeeri ti. Wo faŋo mu real democracy le ti. Wo mu hadamadiŋo la ɲantoo le ti ka a dii a la. Niŋ i lafita i ye taa, niŋ i lafita i ye a tu jee. Wo le mu democracy ti. Bari a ye Adama dimi le, because Adama Barrow be kodi kuwolu to wo to. Tubaaboolu ka kodoo miŋ dundi musoolu la wulakonotaa to, FGM o. Itolu lafita suulata wo kodoo la, niŋ a dunta i bulu i na naafuloo bee tiɲaa. Kodoo te musoolu nafaa la feŋ na, i te musoolu maakoyi la wo kodoo to, i te musoolu la ɲantoo topatoo la jee, i te musoolu develop la wo kodoo kono. I be kodoo taa la, i ye a bee taa la, i ye a ke la jiboo kono, ate be wo kodoo dammaa le noo kaŋ. Wo le naa kamfaata diina ɲaatonkoolu kamma, a ye kuma fo i ye, a maŋ ɲaŋ na miŋ fo la i ye, Hamed Bah ye kuma fo i ye, a maŋ ɲaŋ na miŋ fo la i ye. Komiŋ n ka n na kumoo sembentuyaa ka a je ko, moo wo moo ye ɲiŋ siiraŋo coodi, Adama Barrow be miŋ kaŋ, Adama be kamfaa la i kamma le. Moo wo moo funtita i ka a tandi banku diŋolu la ko, Adama niŋ mansakundaa be bankoo samba kaŋ niŋ siloo miŋ na, a maŋ ke siloo ti, sila kuruŋo le mu, Adama ka kamfaa i kamma le. Ɲiŋ ne ye a tinna a ye Ousainou Darboe koŋ. Bari n ɲanta miŋ tandi la Adama Barrow la, ntolu le taa mu n na bankoo ti. Biriŋ Macky lafita Senegal tiɲaa la, Senegalinkoolu ye a bondi le. Adama Barrow fele a ye bankoo tiɲaa, a be continuer la be a tiɲaa kaŋ. A be moo bee dooyaa kaŋ. Moo wo moo dunta Adama daa kono, moo wo moo ye ɲiŋ mansakundaa jalayi kuu la, mansakundaa maŋ tara looriŋ miŋ kaŋ, Adama be kamfaa la i kamma le, anduŋ a be kuma fo la i ye le. So, Adama Barrow maŋ compromise ɲiŋ palaasoo la. Adama buka a je ko, ɲiŋ palaasoo miŋ bi jee, n ɲanta bo la jee le. Adama ka a je le ko n ɲanta tu la jee le. Anduŋ niŋ n bi jee, moo wo moo ye ɲiŋ palaasoo taa i ye a against, walla moo wo moo ye mansakundaa against, i ka nte le against, n be kamfaa la i kamma le, anduŋ n be feŋ fo la i ye le. Wo le niŋ Adama Barrow ye diina ɲaatonkoolu, miŋ ye wolu sii jee, aniŋ Adama ye jaabi miŋ dii, i maŋ kiliŋ, because a be kamfaariŋ i kamma le. Ok. N bee si n lamoyi Adama Barrow la, a la laahidoolu la. Lamoyi Adama Barrow la, aniŋ Malik John la interview, a ye miŋ ke June kono, 2023, ko i be port kutoo le loo la, wo lemu poroo ti, wo lemu Banjul Port ti, Port Authority, i be kutamaa miŋ loo la Banjul kono. A ko, a be kumaasi la January le 2024. Wo port kutoo ɲiŋ, ali i lamoyi a ka miŋ ne fo Malik John ye wo to, ali bee ye i lamoyi a fo kumoo la de. Janniŋ n be diyaamu la, ali i lamoyi. Ñu ngi xalaat sax pour samp port bu ees, boo xam ne world standard port la, turnaround time bi is zero. Da ngaa ñëw rek nga gaare, nga wàcce. Fu mu nekk nii suñ plan bi loolu la. Ñu ñoo wax. I ye a moyi le a ko, i be miiroo ke kaŋ, aniŋ i be planoolu dadaa kaŋ, new port le i be miŋ loo la 2024. Wo port ɲiŋ a la turnaround is zero. Wo lemu niŋ i naata doroŋ, ite be loo la jee rek, ite la haajoo la bataa daa ti jee. A ka wo le fo tenteŋ. Ali i lamoyi, ŋa continuer. Kanal nag. Plan bi mooy port bi su nekkee sign nañ ko, port bu ees bi dinañ ko mën a build in 15 months. 15 months. Consultation bi and everything, ak seen technical living bi, ak seen surveys, everything will take them about 6 months. Ok, i ye a moyi le. A ko transaction o, survey niŋ sketch plan o la dadaa, wo be taa la kari 6 le la. Bari port faŋo be taa la 15 months le la, wo lemu sanji 1 kari 3. Sanji 1 kari 3. 1 year, 3 months. Ok. I ye a miira ko ɲiŋ si possible noo? Development plan. I be port miŋ loo la, development plan o ye taa kari 6 la, a la transaction o. Bari port faŋo loo ye taa sanji 1 kari 3 la. Atelu ye a miira ɲiŋ si possible noo? A si ke noo? I ye a loŋ, niŋ n ka ali ye ko, Adama Barrow ka sii le, niŋ miŋ bulata Adama kono a ka wo le fo. I ye a loŋ, Adama ka banku diŋolu nene le ko, niŋ dindiŋo be kumboo la a baa bulu, bari dindiŋo be suulariŋ miŋ na, baa maŋ wo soto. Ok, baa be a nene kaŋ pour ka a ɲinandi dindiŋo be lafiriŋ miŋ na. A ka feŋ doolu taa ka a fo a ye ko n be ɲiŋ ne dii la i la, niŋ i faa naata a be motoo saŋ na i ye le, niŋ i faa naata a be karosoo dii la i la le, niŋ i faa naata a be saykuloo dii la i la le. Adama Barrow ka bankoo samba wo le ɲaama. Because Adama, n ko n maŋ lafi a la, a ye bo jee, a be tiilaaroo la. Adama Barrow ka n nene ka a fo n ye ko, n be port le loo la ali ye 2024. So, niŋ port, a ko a be port miŋ loo la n ye 2024, port ɲiŋ na transaction o ɲanta Adama Barrow taa la 6 months o niŋ 1 year, 3 months o be a taa la sanji 2 le la, sanji 2 aniŋ kari dantaŋ. Sanji 2 aniŋ kari dantaŋ. Ok, niŋ i ye ɲiŋ bee jiibee, a maŋ sanji 2 sii faŋ. Because niŋ i ye a jiibee, 6 months plus 1 year, 3 months is 1 year, 9 months. Wo lemu sanji 1 kari 9. Bari ate ko, sanji 2 aniŋ kari dantaŋ. I ye a je le a la kumakaŋo le ka waali ɲooyaa ɲaameŋ. N ka daamiŋ explain wo le ɲiŋ ti ko. A ko, ŋa lamoyi a la, continuer, ŋa lamoyi. Waaye 1.5 year mun nañoo build ko. So that means mun nga am port bu ees in 2.5 years. Li nga soo amee port bu ees rek dafa efficient. Ok, i ye a moyi le. A ko 2.5 years. Bari ali a jiibee a ye miŋ fo, a ko, 6 months o transaction o, 15 months, wo le be ke la fenkoo ti, a tondi le, wo le be ke la, a be loo la wo 15 months o le kono, a ye baŋ. Sanji 1 kari 3, a be loo la wo le kono a ye baŋ. Because wo lemu 15 months ti. So niŋ i ye kari 6 laa sanji 1 kari 3 kaŋ, a be samba la sanji 1 kari 9. So ate ko, wo mu 2.5 years le ti. A maŋ wo faŋ calculate kuu de. Because a be diyaamu kaŋ ne, a be miŋ fo la, ate faŋo buka wo calculate. Because a be neeneeri kumoo le fo kaŋ. A be bankoo neenee kaŋ ne, kuu le la miŋ ye a loŋ ko a te ke la. A be bankoo neenee kaŋ kuu le la miŋ ye a loŋ ko wo miiroo te ate kono. A be bankoo neenee kaŋ kuu le la miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu si a kanu, i si a fo Adama Barrow, a kana a be dookuwolu la. Comme ate faŋ ka a fo Adama be dookuwolu la. Ok, port tiɲaata le. Port kasaarata le. Port bee tiɲaata le. Port la kodoo miŋ i ka a soto, i buka port maintenance a la. So port taata le fo labaŋo la, bankoo diŋolu buka i la feŋo bondi port, Gambia port, i ka taa a bondi Senegal le. Because muŋ ne mu, a ye feŋo bee lafaa port le. Feŋo bee le lafaata. Niŋ i ka i la motoo bondi wuli 1 ne, saayiŋ wuli 10 ne mu. Saayiŋ moolu ye ka Gambia tu jee ka taa i la feŋo bondi port, Senegal. So Senegal, niŋ i ka miŋ joo Gambia, a ɲoŋ fula le ka tara, Senegal i be miŋ joo la jee, a ɲoŋ fula le ka tara Gambia i ka miŋ joo jaŋ. So saayiŋ ŋa ɲiŋ ne fo, minista funtita ko, ka tara n na feŋolu bondi Senegal ka naa dundi Gambia kono, wo beteyaata Gambia la le. M bi jee governor funtita, Central Bank la governor funtita ko, Gambia ka taa i la feŋolu miŋ bondi Senegal Port Authority, wo le ye Gambia la dalasoo boyindi. Ali ɲiŋ jiibee doroŋ, Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ mu maloo le ti de, ɲiŋ mu tiɲaari baa le ti. So Adama Barrow be teŋ ne. Ali si a lamoyi kuwo la, a be miŋ fo kaŋ, m be naa analyse la le koteke. Ŋa a lamoyi kuwo la, ŋa a lamoyi. Ñu ngi xalaat sax pour samp port bu ees, boo xam ne world standard port la, turnaround time bi is zero. Da ngaa ñëw rek nga gaare, nga wàcce. Fu mu nekk nii suñ plan bi loolu la. Ñu ñoo waxtaanal nag. Plan bi mooy port bi su nekkee sign nañ ko, port bu ees bi dinañ ko mën a build in 15 months. Waaye pour consultation bi and everything, ak seen technical living ak seen surveys, everything, will take them about 6 months. Waaye 1.5 year mun nañoo build loolu. So that means mun nga am port bu ees in 2.5 years. Li nga soo amee port bu ees rek dafa efficient. Te am na leneen lu nga xam ne sign nañ ko, loo xam ne dina gën a dimbale port bi, dina gën a dimbale price yi, mooy container tracking. Ñu ngi def container tracking pour sa bagage bi fu moo duggee si gaal bi. Ñooñu dinañ ko track, dinañ xam everything ak gaal bi, information bi yëpp dinañ ko am. Suy egsi fii, fekk yow xam nga ñaata nga war a fay. I ye a la kumoo moyi le. A ko i be a digitalize la le. I telefoŋo dundi kuluŋ kono tubaabu duuduraa ka naa doroŋ. I be transactiono bee ke la le, niŋ ite futata Gambia port, ite be a loŋ na i be jelu le joo la. I ye a loŋ, Adama ka taw Gambiyanoolu la le. Port la ɲiŋ kuwo ŋa ɲiŋ miŋ kumboo ko, port ye m batandi le. Port be tiiɲaa kaŋ ne. Saayiŋ, niŋ i ye a jiibee, Gaye, wo le marata port la faŋ. Private entity le be responsible niŋ port la, niŋ i ye a jiibee. Because niŋ i ye a jiibee, wo dry port mu private partnership le ti. Moo kiliŋ ne taa mu wo ti, moo le ye dry port loo. I ye jee waafi a ye jee loo. Gambia foota income la. Wo le ka a la jooraŋolu taa ka naa feŋolu jindi kuluŋ kono. Walla jooraŋ damaa ka dookuwo ke port. I naata ko ke price lafaa port. Bankoo diŋolu be ɲiŋ ne fo la. Bankoo diŋolu ka bori ka taa feŋo bondi Senegal ɲiŋ masiiboolu ti. So a be jee le dadaa kaŋ tenteŋ 2023. Ali lameŋ ŋa continue. Loolu yëpp ñu ngi ko def. Ñaareel bi, single window, loolu tam sign nañ ko. Single window mooy fay yu ndaw a ndaw yu nga dee fay si port bi yëpp, nga am one stop. Fu nga xam ne da ngay fay benn place rek ba mu jeex. Moo tax daf ko yombal, because da ngaa gis ne process bi dafay gaaw. Yow sa bagage balaa ngaa ñëw mun nga ko fay everything. Da ngaa egsi rek nga enu nga génne sa bagage. Mooy pour ñu avoid congestion. I ye a la kumoo moyi le. A ko single window, wo le miŋ ti ko, niŋ ite, i la feŋo bota naata port. Niŋ i ye port kutoo loo, niŋ ite la feŋo naata port, i be jooroo ke la dulaa kiliŋ dammaa le to doroŋ, i la feŋo bee funtindi i ye a samba. A ka wo le fo single window. Komiŋ ka taa i ye jooroo ke jee, i ye bo jee i ye taa jooroo ke jee, i ye bo jee i ye taa jooroo ke jee, a ko wo bee be stop la le. Ite be jooroo ke la daameŋ doroŋ, niŋ i be i la feŋo bee jooroo ke, i la marchandise ti ka a samba, niŋ motoo le ye a ti ka a samba. A be wo le fo kaŋ. I ye a je Adama Barrow, moo siifaa miŋ mu a ti. Adama ka le miira le miŋ bulata a kono a ka wo le fo. Adama niŋ moo buka ɲiŋ kacaa de. Minister miŋ marata port la, a niŋ a maŋ kuu kacaa de. Director miŋ be port, a niŋ a maŋ kacaa de. A ka ɲiŋ planoo miŋ fo, a plan te mansakundaa bulu de. Adama la miiroo le ye ɲiŋ dii a la. Because Adama Barrow, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, m be electionoo kono waatoo miŋ na, 2021 ka naa sii waatoo miŋ na, Adama Barrow ko a be port kutoo le loo la Banjul. A ko a be port kutoo loo la Sanyang. A ko a be port kutoo loo la Tanje. A ko a be port kutoo loo la, a tondi le, Gunjur. Adama le ye ɲiŋ bee fo. Adama ko, i be port loo la Bolong kono, Basse. A ko i be port loo la Basse. Adama le ye ɲiŋ bee fo. I ye a loŋ Adama Barrow le ye ɲiŋ bee fo. Bassenkoolu, fo n ka a fo Bassenkoolu, sila ali dahata le. A ko hani airport o i be a loo la Basse. A ko i be port kutoo fanaŋ loo la Basse. So i ye a loŋ Bassenkoolu dahata le. Adama le ye ɲiŋ bee fo. Ali kana ɲina de. Nte be ka wuli a la Adama Barrow kaŋ de. Ok, fo n ka a fo banku diŋolu ye ko Gambia ɲanta new port miŋ soto la. Macky Sall ye a nene i ye wo port le samba Ndehene, Sénégal. Dubai ɲanta port miŋ loo la jaŋ, Amadou Sané le ye transaction o bee ke. Aniŋ Dubai wo business o bula n teema, wo kontaakoo ɲiŋ. Wo port ɲanta loo la Gambia jaŋ ne. Moo jamaa ko i ɲanta a loo la Gunjur le. I be dindiŋo miŋ train na vessel la, wo le mu ɲiŋ kulundiŋolu ti. A bi taa 400 plus, moo miŋ be training ke la vessel la. Woto banku diŋ jamaa be dookuwo soto la jee de. Bari Macky ye a nene, a ye ɲiŋ taa hijack Adama Barrow bulu, a samba Ndehene, Sénégal. So, Adama ye bankoo la income a ka a tiɲaa teŋ ne. Adama ye bankoo kasaara teŋ ne. Adama ye bankoo murundi kooma teŋ ne. Saayiŋ, niŋ miŋ si a fo ko Honorable Umar Boni ka faniyaa le laa Adama Barrow kaŋ, m bee le ye ɲiŋ moyi a la saayiŋ. Ɲiŋ port miŋ a ka a fo, a ko 2024. A ye ɲiŋ fo June ne kono 2023. On the 4th of June 2023. Aniŋ Malik John. A ko a be loo la Kumasi la January le 2024. M be January le kono, sorry, m be 2024 le kono. January, February, March, April, m be April le kono. 6 months le too jee pour ɲiŋ saŋo ye baŋ. Adama Barrow ko transaction o bi taa 6 months. Transaction o maŋ commence foloo. Contract development plan, kaduŋ ka funti ka paper work se, ka contract o sign, wolu bee maŋ commence foloo. Anduŋ a ko a be ke la 6 months le kono. Saayiŋ niŋ kumu, 2 months le too jee pour 6 months o ye baŋ. Saayiŋ dookuwo naa kuma, port kutoo naa kumaasi koteke, i si a je 1 year 3 months la. Niŋ 6 months laata a kaŋ, a be taa 1 year 9 months, ate ko 2 and a half years. I ye a loŋ, a faŋ ka miŋ fo, a faŋo be ka muru wo kaŋ ka i lamoyi. I ye a loŋ, Gambiyanolu, n be maraloo le kono miŋ be koleyaariŋ baake. N be maraloo le kono miŋ ye a loŋ ko a diminta. N be maraloo le kono miŋ ye a loŋ ko tooɲaa be ka fo n ɲe. N be maraloo le kono miŋ ye a loŋ ko i be n neenee kaŋ ne. Anduŋ n ɲanta ŋa ɲiŋ bee loŋ ne ko neeneeroo le be keriŋ. Baawo moo bee ye Adama Barrow la promise feŋ loŋ ne. Ŋa ali lamoyi fula duula le. Moo fula, musoo be diyaamu la. Fuloo le mu, a ko Adama ye i neenee le, saayiŋ i pasita neeneeroo la le. Adama ye beroo laa fo i foota sinkiri beroo le, i be sinkiri beroo miŋ baalandi la ke la, ka reeroolu jonkaŋ a kaŋ. A ko Adama ye beroo laa le fo labaŋo la itolu foota sinkiri beroo la. So Adama la neeneeroo woto, m bee le ye wo loŋ ɲoo la kabiriŋ Karton fo Koyina. Woto miŋ ne ɲanta ka ke saayiŋ, ntolu be muruŋ na n faŋ kaŋ, ŋa n faŋo jiibee, ŋa Adama Barrow bondi, ŋa moo kendoo sindi, n na bankoo ye dookuu. Ok, ŋa tandu koteke. Adama Barrow, ŋa a je le diina ɲaatonkoolu taata a kontoŋ. Diina ɲaatonkoolu biriŋ i ye a kontoŋ, Hamed Bah ye diyaamoo miŋ ke jee, ŋa NPP-nkoolu je le i be forumolu kono, i be Hamed Bah jalayi kaŋ. Ko Hamed Bah ye miŋ ke a maŋ ke siloo ti. Niŋ Hamed Bah ye diinoo maa, woto i niŋ a be waali la le. Bari n lafita miŋ tandi la NPP-nkoolu la, ali be Hamed Bah tooɲee kaŋ ne. M bee ŋa ali lamoyi Adama Barrow la, ate la jaabiroo, biriŋ a be jaabiroo ke la, biriŋ Hamed Bah pareeta diyaamoo la, Adama Barrow ye muŋ jaabiri le ke. M be ali lamoyi la jee le la, ŋa naa muruŋ Hamed Bah kaŋ. Bari i ye a je niŋ i lafita ka tooɲaa sabatindi, tooɲaa ye miŋ ɲininkaa, i be tooɲaa wo le dii la tooɲaa la. Niŋ tooɲaa ye miŋ ɲininkaa, i maŋ wo dii tooɲaa la. Ok, ite le fanaŋ na tooɲaa londoo ka koleyaa le. Puru i ye tooɲaa londi noo a ka koleyaa le. Ntolu ka Adama Barrow tu jee le n ka moolu jalayi Adama ye. Adama ye tiiɲaaroo ke, a be looriŋ tiiɲaaroo kaŋ, a ye tiiɲaaroo fo a neŋo la. A be kuma fo kaŋ diina ɲaatonkoolu la miŋ maŋ ke siloo ti, ntolu ŋa wo bee laa Hamed Bah kaŋ. Hamed Bah la kumakaŋo NPP-nkoolu, ali be wo le fo kaŋ. Ali ko a maŋ ke siloo ti. Bari saayiŋ, biriŋ Adama Barrow ka naa diyaamoo sitata, a ko ɲaadi? A ko diina ɲaatonkoolu ye ko Hamed Bah, saayiŋ ne ali ye diina ɲaaton minista soto. Hamed Bah. Maa la suruwaa kaŋo doo le fo, a ko Hamed Bah mu wo le ti. A ko ate ɲanta miŋ bee fo la, Hamed Bah ye wo le bee fo. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo de. A ko a ɲanta miŋ bee fo la, Hamed Bah ye wo le bee fo. Woto saayiŋ niŋ a ɲanta miŋ bee fo la, Hamed Bah ye wo fo. Wo le mu Hamed Bah ye miŋ fo, Adama Barrow la dundaa daa puru a ye a fo. Hamed Bah ye miŋ fo, Adama Barrow lafita Hamed Bah ye wo le fo. Bari ntolu be Hamed Bah neŋ kaŋ, be a jalayi kaŋ, Adama Barrow ye moo taa ye a sembentuyaa. Anduŋ ite te Hamed Bah condemn la noo. Ite te a fo la Hamed Bah ye noo i deyi, i ye miŋ ke a maŋ ke siloo ti. Miŋ ɲanta Hamed Bah condemn la, wo le mu Adama Barrow ti. Bari Adama laata a kaŋ ko, ŋa diina ɲaatonkoo minista, saayiŋ ne ŋa wo soto. A ɲanta miŋ fo la, Hamed Bah ye a bee fo le. Adama Barrow le ye a fo. Saayiŋ ali ka Hamed Bah niŋ muŋ ne la? Wo koolaa koteke Adama naata jaabiroo ke. Kuu la miŋ ye a loŋ ko a tambita le. Niŋ ali ye a jiibee, Hamed Bah ko hani saayiŋ faŋo, niŋ diina dunkeelu be kawandoo ke la, i be permitoo le taa la saayiŋ. Wo le mu i lafita miŋ na, wo le mu ka control. Ka diinoo control. Niŋ i ye a je ko niŋ ite taata kawandoo la, walla i be kawandoo ke kaŋ, i be tooɲaa fo kaŋ moolu ye mansakundaa la kuwo to, anduŋ i la right le mu ka wo fo. Kawandilaalu ɲanta a je la le ko, maraloo mu miŋ ti, a ye miŋ ɲininkaa, i ɲanta wo le fo la moolu ye. Bari maraloo mu miŋ ti, Adama Barrow maŋ tara wo ke kaŋ, a maŋ tara luwaa taamandi kaŋ. Aduŋ Adama Barrow Alkuraanoo le taki ko, a be bankoo la luwaa samba la le. Bari niŋ Alkuraana karannaalu loota, i ye maraloo fo a ka ke ɲaameŋ, i ye mansayaa fo a ka ke ɲaameŋ, i be Adama Barrow soŋo dammaa le maa la aniŋ ɲiŋ mansakundaa. Wo le buka diyaa Adama Barrow ye. Niŋ ali ye a jiibee, Ustaz Imam Fatty, biriŋ a niŋ ustaasolu taata National Assembly, ka a tandi ko, musolu la wula kono taa, diinoo le mu, a be diinoo le kono, diinoo ye a accept le. Because diinoo sonta feŋ wo feŋ na, wo be diinoo kono le. N maŋ a fo a balanta miŋ na de. Rasul sonta feŋ wo feŋ na, a be n na diinoo kono le. Baawo diinoo maŋ ke saloo dammaa ti. Diinoo ye daajikoo ɲininkaa le, a ye kebaaroo ɲininkaa, a ye fookumoo ɲininkaa, a ye seneyaa ɲininkaa. Ok? Woto, diinoo sonta feŋ wo feŋ na actionoo la karoo to, diinoo sonta miŋ na, wo be diinoo kono le. So, saayiŋ Adama Barrow, ɲinnu la ɲiŋ funtoo ka ɲiŋ against National Assembly. Imam Fatty niŋ imaamoo doolu niŋ ustaasoo doolu, n be i tentu la, n be i jayi la baake. I maŋ a fo ko, moolu ye taa wuloo kono diyaa kuyaa. I ko, i ye a bula, niŋ miŋ lafita i ye taa, niŋ miŋ lafita i ye a tu jee. Ɲiŋ ne ye Adama Barrow dimi. Ɲiŋ ne be a dimiriŋ, aniŋ ɲiŋ ne be siiriŋ. Wo le na biriŋ ɲiŋ diina ɲaatonkoolu taata, Adama Barrow ye ɲiŋ seyinkaŋ jee. Hamed Bah ye miŋ seyinkaŋ, a ye miŋ fo. Adama Barrow naata a daa seyi wo le kaŋ, ka a je ko ɲiŋ ye n dimi le, ɲinnu la ɲiŋ funtoo, a ye a tandi le ko, diina dunkeelu. Atolu diina dunkeelu. Ali si a loŋ ko Gambia bankoo maŋ ke diina bankoo ti. Diinoo bee le bi jaŋ. Tooɲaa loŋ misilimoolu le siyaata. A fo teŋ ne. A ko bari a maŋ ke diina bankoo ti, because muŋ ne mu, Diinoo bee le bi jaŋ. Luwaa ye miŋ fo ŋa taa wo la, hani luwaa ye miŋ fo a maŋ beteyaa, n ɲanta soŋ na wo la le. A ye ɲiŋ ne fo. Hani luwaa ye miŋ fo ko a maŋ beteyaa, n ɲanta soŋ na wo la le. Adama Barrow be ɲiŋ ne fo kaŋ. So a ko wo to, diina ɲaatonkoolu ɲanta hakkiloo tu la baake le. I ka kumoo doo fo a maŋ ke siloo ti. A be i jalayi kaŋ. Anduŋ, n lafita miŋ tandi la alimaamoolu la. Alimaamoolu. N be miŋ tandi la ustaasoo niŋ alimaamoolu la. Alimaamiyaa maŋ ke caanoo ti. Ustaas, ka ke ustaasoo ti a maŋ ke caanoo ti. I ye hani misiroo la daameŋ, misiroo, niŋ i ye moo tambindi ko alimaamoo la, a loŋ ko a ye Alkuraanoo karaŋ ne. Alkuraana karannaalu ɲiŋ last generation o, Alkuraanoo ye miŋ ne fo n ye jee, aniŋ Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ye yaamari ɲaadii le dii n na jee? A ko, n na ustaasoolu niŋ n na alimaamoolu le mu moolu ti minnu seyita annabiyomoolu noo to, ka ntolu londirindi Ala la. Moo wo moo seyita annabiyomoo noo to, a maŋ ke ko ite loŋ annabiyomoo ti de. Bari annabiyomoo Ala ye a kii miŋ na duniyaa kono, a la mantoolu kaŋ, puru a ye a fo duniyaa moolu ye. Saayiŋ wolu ti jee, itolu le be seyiŋ kaŋ, wolu seyiŋ kaŋ na moolu ye. So niŋ Ala ko, i ko wolu le seyita annabiyomoolu noo to, anduŋ duniyaa mantoo nene maŋ soto, mantoo nene maŋ soto. Mansakee be wo bankoo kaŋ, miŋ be fesiyaa la wo annabiyomoo ti wo bankoo kaŋ. A mantoo nene maŋ soto. Annabiyomoo, annabiyomu sotota. I niŋ manta wo mantoo benta. Mansa wo mansa be bankoo kaŋ, wo annabiyomoo le fesiyaata wo mansakee ti. Wo annabiyomoo le timmata wo mansakee ti. Wo annabiyomoo le sutiyaata Ala la wo mansakee ti. So, niŋ Ala ko, ustaasoolu niŋ imaamoolu le mu annabiyomoolu jooseeraŋo ti, ɲiŋ last generation o, kaatu a te annabiyomu kii la. Wo to ustaasoolu niŋ imaamoolu minnu de, wolu le fesiyaata Adama Barrow ti. I niŋ a maŋ kiliyaa faŋ. Because ustaasoolu te soŋ na miŋ na, hani a tara duŋ ka Adama Barrow support a kaŋ. Bari itolu te haaɲi la ka a ke. Adama Barrow ka wo le ke. Ka laahidoo dii ka a tiɲaa. Ka promisoo dii, ka kumoo fo miŋ te soto la, ka kumoo fo miŋ te ke la, ka loo kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a te daa la. Baawo ustaas kiliŋ wo kiliŋ be ɲinnu kono. Niŋ i ko a ye lafita miŋ na, wo le miŋ ti ko, ka loo ka a tandi ite ustaasoo la ko, n lafita i ye kawandoo ke, i ye a tandi Gambia diŋolu la ko, n lafita jeenoo ye ke free ti. I ye a loŋ free lom. Gambia la bankoo kaŋ jeenoo mu free le ti. Baawo loo doolu bi jee, i ka permitoo le joo i ye loo doolu, moolu ka taa tuluŋ jee. Doolu miŋ dulaa le bi jee. Ok, diinoo maŋ lafi jeenoo la. Bari ntolu la luwaa sonta jeenoo la le. I niŋ moo si tuluŋ, a te ke la crime ti. Ok, niŋ i ko ustaasoo ko taa wo kawandi, a be a fo la i ye i lafita diŋ faa ka taa jahannama, a te haaɲi la. Bari hadamadiŋ mansakundaa sonta wo la le. I ye cakoolu joo jaŋ ne. Biriŋ i ye cakoolu joo, i ko corona le be keriŋ, moolu minnu ka tuluŋ, i ka feŋo soto, i ka baluu a la, musoolu, saayiŋ wolu maŋ kodoo soto, corona le be keriŋ, i ko i ɲanta cakoolu joo la le. Ŋa imaamoo je a funtita, imaamoo. Duniyaa naafuloo, niŋ i ye a noo kaŋ, i ka fo i la credibility la le. Ite la hadamayaa la kuliyaa, i ka fo wo la le. I la horomoo niŋ buuɲaa, i ka fo a la le, niŋ i ye duniyaa naafuloo noo kaŋ, ustaasoo niŋ imaamoolu. Niŋ ali ye duniyaa feŋo noo kaŋ doroŋ. Because niŋ i ye duniyaa feŋo noo kaŋ, i si a loŋ ko, i ye a niŋ Ala le kuntaki. I be tiɲaa la le. Ŋa Baba Lee je, Imam Baba Lee, a funtita Gambia bee teema, ko i ɲanta wo cakoolu joo la le, kaatu wolu la ɲantoo le wo ti. M maŋ a moyi imaamu la niŋ a maŋ ke Baba Lee ti. Because i niŋ Imam Baba Lee te Ala kuwo to, wo be feŋo le noo kaŋ. A be feŋo soto la noo mansa bulu ɲaadii le. Wo le na feŋ wo feŋ funtita Baba Lee ka a condemn. Hani niŋ diinoo ye a maa, a ka a condemn. Ɲiŋ wula kono taa ko wo maŋ ke diinoo ti. Because ate be feŋo le noo kaŋ. So, niŋ i ye a jiibee imaamoo le ye wo taa ka a condemn jaŋ. A ko wo le i ɲanta a dii la i la le. Bari atolu ustaasoo doolu, imaamoo doolu te haaɲi la ali daafaŋo maa la a la. Kaatu ali te haaɲi la, ali be a fo la le ko m be Ala le sooki kaŋ. Bari hadamadiŋ mansakundaa sonta wo la le. So, woto imam kiliŋ wo kiliŋ, ustaas kiliŋ wo kiliŋ, ite le fesiyaata Adama Barrow ti. Because ite ka ntolu londirindi Ala la le. Ala le ye a fo. Niŋ wo ka atolu kumandi, ali ka taa sii a ɲaato, walla atolu ka taa wo kontoŋ. Miŋ diyaata a be a fo la ali ye, miŋ diyaata minister a be a fo la ali ye. Anduŋ atolu miŋ be siiriŋ wo ɲaato, atolu diina dunkeelu. Atolu ka ali la naamoolu to, ali niŋ ali la dimbaalu, ali niŋ banku diŋolu. Ali be Adama Barrow joo kaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko, wo le ɲanta ka bankoo nafaa. Miŋ ɲanta ka bankoo nafaa, niŋ atolu be looriŋ wo kaŋ, ali be Adama yaamari kaŋ wo la. Adama ye a je ko miŋ ɲanta ate nafaa la, ate be loo la wo le noo kaŋ, ka ali jalayi wo la. Fo ali ɲanta, a jarita jara la atolu ye le ka taa Adama Barrow yaa baŋ? Ali fo Adama yaa te a la. Adama Barrow ka taa, a maŋ nafaa soto. Adama la miiroo mu miŋ ti, jamaa le be laa la ate kaŋ tiɲaaroo la. Jamaa le be ate faasaa la tilimbaliyaa la. Niŋ i maŋ a faasaa wo la, niŋ i taata i be dooyaa dammaa le soto la. Because a be i la kuwo bee faliŋ na i ye bula a ke politikoo ti. I buka a je taaliŋo la ali ye. N taata luŋ doo kaari ko n ye le ko, niŋ kaari be siiriŋ a ko n ye le teŋ, taaliŋo doroŋ. Batu ŋa naŋ n faamaa maa domandiŋ, UDP-nkoolu teŋ. So, Adama Barrow be wo le ɲaama. Anduŋ wo maŋ atolu sii jee. Niŋ m be Hamed Bah dooyaa la, n si a loŋ m be a dooyaa la ɲaamiŋ. Hamed Bah be feŋ wo feŋ ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow le be a kooma, Adama le ye a bambu, Adama le be a support kaŋ. Because Adama Barrow biriŋ a be diyaamoo start la, a ko a kenta miŋ fo la, Hamed Bah ye a bee fo le. Saayiŋ ali ka Hamed Bah jalayi muŋ ne la, NPP nkoolu? Ali ali ɲaa tiliŋ Adama Barrow la, ali ye tooɲaa sabatindi. Niŋ ali lafita ali ye daha, niŋ ali lafita tooɲaa ye sabati, niŋ ali lafita ŋa daha ɲiŋ bankoo kaŋ, m be soŋ na tooɲaa la, miŋ ye tiɲaaroo ke ŋa m buloo coo daa la. Adama Barrow ye Hamed Bah tomboŋ. Kuu wo kuu be, Hamed Bah ye naafulu jelu le kasaara jaŋ? Corruption o be a la bundaa to. Ministers olu be a noo kaŋ. Biriŋ député le be a noo kaŋ. Biriŋ député le ɲiŋ kooma, n ko i ye ko, m maŋ balaŋ ka corruption o noo kaŋ ka ministers olu kumandi. Bari ministers o be a la jaŋ corruption o la. Ministers o taa la kiitoo la jaŋ corruption o la. Maadaama Adama Barrow le be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ali te minister kiitindi la noo corruption o la ɲiŋ bankoo kaŋ. M maŋ wo le fo baŋ? Ŋa wo le fo, anduŋ wo le be taama kaŋ. Hamed Bah fele, Adama Barrow ye a bondi dulaa to, ka a samba dulaa to. Minister, député le be a noo kaŋ corruption kuwo la. So, jamaa le ye tiɲaaroo ke, Adama Barrow le mu. Ok. Sila dookuwo, itelu be siloo seneyandi la le. A ko ate ye dookuwo miŋ ke, moo nene maŋ a ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu sila seneyandoo ti, ka moolu ŋayibe, ka moolu toora. So, moolu minnu diyaamuta wo la social media, a ka i lamoyi social media la, a be wolu le jaabi kaŋ. Ko wolu maŋ ɲaŋ na ka a tandi banku diŋolu la ko, Adama Barrow be sila seneyandoo miŋ na, aniŋ mansakundaa be moolu toora kaŋ ne. Ali be moolu toora kaŋ ne, Adama Barrow. Duniyaa kono, moo te balaŋ na ka siloo seneyandi. Moo te balaŋ na ka siloo fita a ye clear. M bee sonta wo la le. I ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Motoo se koo funu a ye moo taki. Tooɲaa le mu. Because nte faŋo miŋ i kaŋ jee, suba nene wulita le, n taata marché sila siloo kaŋ, siloo, main road miŋ ka taa Banjul. N taata moto, musoolu ka jurumu siloo kaŋ ne ka fiiroo ke fo labaŋo la, niŋ motoo be taa la, a be ka tambi noo. Ka siloo seneyandi, moo maŋ balaŋ a la. I agree with you. Motoo se koo funu, motoo nene ye moo faa jee le faŋ. Motoo fanaŋ nene arrière taa, moo taki jee a ye a faa. Wo ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, Adama Barrow. M maŋ balaŋ wo la de. M maŋ balaŋ ko, niŋ i be siloo seneyandi la, ɲiŋ mu general, you know, national duties le ti, national interest le mu. I niŋ area council o le sii, walla i niŋ technicien o le sii, i lafita ka siloo le seneyandi. Bari Gambia de, dookuwo maŋ soto. Self employment o le siyaata. Moo miŋ be baluu kaŋ a faŋo ye, moo miŋ be a fansuŋ business o la, wo le siyaata. Woto niŋ m be siloo seneyandi la, m be business o minnu maa la, n ɲanta wolu ke la ɲaadii le? Because Adama Barrow, i niŋ mansakundaa buka compensation o ke. I be siloo seneyandi kaŋ ɲaa wo ɲaa. Bari moolu doolu la kordaalu niŋ siloo teema 10 meters le mu. Bari i taata le i ye boyi. I taata le i ye boyi. Anduŋ ite buka compensation o ke i niŋ i la mansakundaa. I dunta Brikama Area Council la marché kono, konoto. I dunta KMC la marché konoto, konoto. Ka taa ka jee boyi. Wo maŋ ke main road ti. Wo le maŋ ke main road ti, Adama Barrow. So tooɲeeroo le wo ti, niŋ i taata Brikama. Siise Wharf dulaa la wo siloo, i dunta jee le, i ye a bee kuura. Fo wo le ɲanta ka ke baŋ? Wolu bee mu tooɲeeroo le ti. Anduŋ wolu mu self employment o le ti. Ite maŋ wolu diŋolu employ. Wo musoolu niŋ wo boysolu minnu be siiriŋ siloo kaŋ. Boysoo doolu jiita dookuwo la, i maŋ dookuwo soto. I faŋ employment o le. Boysoo doolu ye métier le karaŋ, i ye a noo, i niŋ i la welding jooraŋolu be siiriŋ siloo kaŋ, i be dookuwo la, siloo la dendeŋo la. Kapintasolu fanaŋ be siloo dendeŋo la, Gambia diŋolu. Gambiyanolu, karallaalu be siiriŋ siloo dendeŋo la. Musoolu niŋ i la taabiloo be siloo dendeŋo la. Niŋ m be i bondi la main road kaŋ, m maŋ a fo marché kono de, n ɲanta solution o jiibee la le. Solution o miŋ ye a loŋ ko a be sustain na. Bari i ye i bondi jee, i maŋ solution o jiibee, i maŋ i compensate kodoo fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko i ye i la dulaalu le tiɲaa. Bari ali ye cakoolu joo jaŋ, corona kono. Anduŋ i maŋ feŋ tiɲaa cakoolu ye. I ko i buka i la kodoo le, i buka baluwo le soto doroŋ, batuŋ i ye joo. Bari i ye moo minnu la feŋo tiɲaa, i ye moo minnu la baluwo suki, i ye moo minnu la taabiloolu kuura, hani dalasoo i maŋ a dii wolu la. Adama Barrow, wo mu muŋ development siifaa le ti? Niŋ moolu ko funtita bankoo diŋolu be i la concern fo kaŋ social media. I ye moolu tomboŋ wolu kono, minnu ye a loŋ ko minister kotolu le mu wolu ti, minnu ye a loŋ ko makaamu tiyolu le mu. I ka i taa ke fiinaari, diina ɲaatonkoolu naata i yaa diina kacaa la. I niŋ i maŋ diinoo kacaa, i be taa la ɲaato ɲaadii le? Fitinoo miŋ be diinoo kono, fitinoo miŋ be Rabitatul Majlis niŋ Supreme Islamic Council teema, i maŋ sii i ye wo kacaa, wo be baŋ na ɲaadii le? M be ɲoo moyi la ɲaadii le ɲiŋ kari kuwo fanaŋ to? I ka taa i ka politikoo dundi jee. I ka i la kamfaa taa i ka a jindi wolu kaŋ. Wolu maŋ miŋ fo i be wo bee laa la wolu kaŋ. I be sila kuwo samba kaŋ jee. So, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, n ɲanta hakiloo tu la Adama Barrow to le. Adama Barrow, i buka compensation o ke, ŋa a moyi jaŋ ne OIC siloo, OIC ye kodoo miŋ joo pour compensation o la. Adama Barrow maŋ dalasi dii moo la wo to. Mansakundaa, Gambia mansakundaa ye 200 million miŋ bondi pour ka moolu compensate. Wo le mu ka bulumasendireŋ kodoo dii moolu la, i ye moolu minnu la kordaalu niŋ i la dulaalu boyi siloo kaŋ, OIC siloo. Hani dalasoo moo maŋ a soto i kono. Saayiŋ kodoo dunta miŋ? Niŋ ite ko ite be sila seneyandoo la, i be bankoo diŋolu ŋayibe kaŋ, i buka feŋ dii i la. Niŋ i be feŋo maa la, i ka feŋ ne dii i la. So, a be laariŋ teŋ ne. Adama ko baluwo le koleyaata, i ko baluwo le koleyaata bankoo kaŋ, feŋo bee be koleyaariŋ ne. Haa, maani bootoo ka sele sele la la. A ko, i ka wo fo le, ko maani bootoo be sele, feŋo bee be sele la. A ko, bari fo moto tiyolu la paasoo i buka a lafaa baa, ko i buka wo fo. Bari i ka a fo mansakundaa ye feŋ koleyandi le. A ko, masoŋolu ka i la feŋolu, i ka i la masoŋo da, i ka a daa lafaa le. Niŋ i ka masoŋo joo 200 le, saayiŋ i ka a joo 300 le la. A ko i buka wo fanaŋ fo. So Adama Barrow be miŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo la koleyaa maŋ ɲaŋ na ka mansakundaa fo wo to, ŋa bankoo tu jee a ye continuer ka koleyaa, anduŋ mansakundaa le ɲanta régulationo ke la. Niŋ i ye a je bankudiŋolu ka naamoo joo, i ka a dii mansakundaa la. I lafita le i la baluwo ye sooneyaa. I lafita le i la taa niŋ naa ye sooneyaa. Wo le mu kuntuŋ kuntuŋo ti. I lafita le i ye dookuu kendoo soto, i ye baluu kendoo soto, i ye tara siikuuriŋ. I lafita le security soto. So, niŋ naafuloo ka joo wo le kamma, naamoo ka joo wo le kamma, bankoo la dahaa. Bari n be naamoo joo la, ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, n be temboo miŋ to saayiŋ GRA ko, biliyoŋ 5 aniŋ dalasi miliyoŋ 200, i ye wo le soto. Biliyoŋ 5 aniŋ dalasi miliyoŋ 200, i ye wo le soto. I ko biliyoŋ 14 ne tuta kooma. Wo le mu i ye mansakundaa promise ko i be biliyoŋ 19 aniŋ dalasi miliyoŋ 200, i be wo le collect la ɲinaŋ 2024. Bari ɲiŋ kari saboo kono doroŋ biliyoŋ 5 i ye wo le collect. Seru ye jelu le collect? Bundaa doolu ye jelu le dii mansakundaa la? N ka tax miŋ joo fanaŋ na ne koridaa naamoolu, jelu le wolu ti? Saayiŋ mansakundaa ɲiŋ kodoo be dundiŋ muntoo le? Feereyoo be paŋ na, n kuŋo be tu la feereyoo kono kenseŋ ke. So n ka ko, ɲiŋ bee miŋ ka collect pour bankoo la ɲaatotaa le mu. Ɲiŋ naamoo miŋ bee ka taa moolu bulu pour bankoo la dookuwo le mu. Siloolu, kuraŋolu, jiyolu, jaatikendiyaa, dookuwo, karaŋo, baluwo ye sooneyaa, ka price control. Ka baluwo la price control. Fuwaaroolu minnu be wo naamoo joo kaŋ pour i la baluwo ye sooneyaa noo ɲaameŋ. Fuwaaroolu minnu be wo jiyo joo kaŋ pour i la naamoo ye sooneyaa. Bari Adama Barrow ko, a maŋ taa la ka a ke. A maŋ taa la maakoyi la. Koleyaa miŋ be laariŋ ka a kalafi wo le ye lafaa, wo le naa funtita ko, taxi tiyolu, motoolu minnu ka bori bankoo kaŋ, wolu ye a lafaa le, bari n buka wo fo. Saayiŋ, ŋa naa muruŋ. Adama Barrow ye jiyo lafaa jaŋ, a ye kuraŋo lafaa. Moolu be kuraŋo joo la, i buka a jani. Moolu be jiyo joo la, i buka a use. A maŋ kuraŋo lafaa feŋ kamma fo a ye Senelec miŋ a ye kontarakoo dii i la, ka naa ka Gambia la wo maafandoo supply kuraŋo la. Wolu ka miŋ jani, aniŋ i ka miŋ joo, i ka miŋ joo, wo le siyaata i ka miŋ jani. Saayiŋ bankoo la fankoo ɲiŋ murundi kooma le. Saayiŋ moo bee be jooroo ke la, i ka taa wo joo, i buka kuraŋo jani i la buŋ kono aniŋ jiyo. Adama Barrow le ye kuraŋo lafaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ aniŋ jiyo. Wo mu bankoo bee le taa ti. Moto tiyo miŋ a ka bori a lafaa, wo taa le mu wo moto ti. Bari miŋ na moto tiyo ye paasoo lafaa, i ye esansoo le lafaa. Wo esansoo miŋ i ye a lafaa, jamaa le marata esansoo la? Adama Barrow niŋ mansakundaa. Adama Barrow niŋ mansakundaa le marata esansoo la. Wo le na essence tiyolu ko, mansakundaa ye miŋ lee itolu kaŋ, i ye price miŋ dii i la, aniŋ i ye miŋ lee itelu kaŋ, aniŋ i ka miŋ soto litre wo litre, mansakundaa ka jelu le soto a kono? Wo semboo warata baake le, itolu bi naa close le, i be strike le ke la, mansakundaa taata a ye nene. Siiɲaa fula i be ɲiŋ fo la. So, jamaa le ka essence control? Adama Barrow niŋ mansakundaa le ɲanta essence control la. Bari i ka essence bula a ka sele, pour itolu ka miŋ soto essence waafulaa le bulu, i ye wo soto wolu bulu. Bari niŋ i ye a soto i bulu, a te bankoo diŋolu nafaa la feŋ na. Niŋ essence lafaata, motoolu minnu be bori kaŋ, i ɲanta i la price lafaa la le. Because niŋ i maŋ a lafaa, i te feŋ soto la jee, i be baluwo le ɲini kaŋ jee. I ye i faŋo la employé be dookuwo ke kaŋ jee. So Adama Barrow se wo loŋ ko ate le ye essence lafaa aniŋ mansakundaa. Niŋ wolu wulita ka muntoo le fo mansakundaa? Mansakundaa ɲiŋ ne lankaŋ, mansakundaa ɲiŋ ne lankaŋ. So wo maŋ ke ntolu ti. Jamaa le feereyoo lafaa jaŋ? Bankoo bee le taa mu wo fanaŋ ti, Adama Barrow le ye a lafaa. Masoŋo be a faŋo le dookuwo la. Moto driver be a faŋo le dookuwo la. Bari driver te bori la noo essence kooma, jamaa le marata essence la? Adama Barrow. Feereyoo i ye a lafaa jaŋ ne. Feereyoo be paŋ na, a be tiɲaa la, i ye a lafaa. Mansakundaa le taa mu. Jee, Port Authority, i ye a bee lafaa jaŋ ne fo banku diŋolu ka bori Gambia la, i ka taa Senegal, i ka i la feŋo bondi port. Adama Barrow niŋ mansakundaa le price bee lafaa jee. A tinna na fankoo boyita. Saayiŋ niŋ Adama ka a fo moolu ye ko, i ye ɲiŋ ne lafaa, i ye ɲiŋ lafaa, bari ɲiŋ doolu ye a taa lafaa le, i buka wo fo. Adama Barrow ŋa maraloo dii i la, i maŋ maraloo ke noo, i korita maraloo la. Barakanteyaa kaŋ, i ka a fo moolu ye ko, niŋ masoŋolu ye a lafaa, i buka wo fo, moto tiyolu ye a lafaa, i buka wo fo, fenkoo ye a lafaa, i buka wo fo. Adama Barrow, niŋ i korita na bankoo la, na bankoo seyindi. Ite ye feŋ jamaa le lafaa jaŋ. Adama loota jaŋ ne a ko a te dookuwo ke la noo niŋ a maŋ naamoo lafaa. I ye naamoo lafaa moolu kaŋ jaŋ. Wo bee le be keriŋ jaŋ. Wo niŋ tiɲaari koloŋo le be ɲoo kaŋ. I ye feŋo bee lafaa ɲaa wo ɲaa, i be tiɲaaroo ke kaŋ doroŋ, bankoo diŋolu bee la ɲantoo soto noo. I ko i te na security compromise la noo. Wo le mu ɲiŋ ti ko, na bankoo diŋolu la ɲiŋ ŋayiboo miŋ be a kono, na tankabaliyaa. I ko ite te wo stop la noo. I ko ite te baluwo fanaŋ guarantee la noo, duniyaa bee le be koleyaariŋ. De Adama Barrow, i ka loo i ka a fo moolu ye ko, niŋ kaari ko ɲiŋ, i buka wo fo, bari niŋ kaari ko ɲiŋ, i ka wo fo le. Adama Barrow, niŋ i korita bankoo la, a seyindi. I ye a loŋ Gambiyanoolu lafita miŋ tandi la jaŋ, Adama Barrow, a te bankoo samba la noo. Ali ŋa na bankoo taa Adama Barrow bulu. Ali ŋa na bankoo taa Adama Barrow bulu. Adama ka miŋ bee fo a siyaata de. Ŋa a lamoyi Adama Barrow la baake le ɲiŋ sunkari saloo de. Adama la problemoo siyaata le de. Anduŋ Adama buka feŋ tandi ko a be dookuwo ke la le. Adama bika feŋ tandi ko, ɲiŋ bankoo a be a bondi la problemoo kono le. Niŋ a loota a ka a fo ɲiŋ be sila dookuwolu la. Bari koleyaa miŋ be laariŋ kaŋ, Adama bika wo fo ko a be wo bo la n kaŋ ne. A ye wo seneyandi le, a ko a te koleyaa bo la noo la laariŋ kaŋ, duniyaa bee le be koleyaariŋ. A ko moolu be faa miŋ na ɲiŋ koridaa tonkoŋolu to. Niŋ i taata i ka a tara i ye moo faa la suwo kono. Niŋ i taata i ka a tara i ye moo faa wuloo kono. A ko ate te wo stop la noo, a te wo guarantee la noo ka a fo ko a be wo fanaŋ stop la le. Adama le ye ɲiŋ bee fo. So wo to saayiŋ m be continuer la ka faa kenseŋ ke. M be continuer la konkoo niŋ mindoo ye muta. M be continuer la bataa ye laa n kaŋ. M be continuer la ŋa tu ŋayiboo kono. M be continuer la n diŋolu ye faa duuma siloo la. Dookuwo maŋ soto. Adama ka loo a ka a fo n ye ko 150,000 jobs m be wolu dii la fondinkelu la. Dookuu 150,000. A ko a be wolu dii la fondinkelu la. Niŋ i ye wo dii fondinkelu la jaŋ, wo la fondinkelu i bee ye dookuwo soto le saayiŋ. Bari Alhaji be sanji 3 a be a fo la a bika a ke. Wo le naŋ ko, moo miŋ be laahidoo dii kaŋ, Adama Barrow, fo niŋ a ye laahidoo dii, niŋ a hakiloo ye ɲiŋ maa, a bika malu a faŋo fee baŋ? Walla fo niŋ moolu be a fo la, a moo social media, a bika malu baŋ a faŋo fee baŋ? Kaatu m be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, Adama be i lamoyi la ɲiŋ na le. Niŋ a ye i lamoyi ɲiŋ na, fo ate jiliti la a faŋo ye baŋ? Ko tooɲaa nte la ŋa ɲinnu fo. Bari bankoo diŋolu be a senkaŋ kaŋ ne, niŋ n funtita m be malu la le. M be ɲiŋ ne fo kaŋ de. Niŋ n funtita m be malu la le. Saayiŋ nte be n faŋo je la ɲaadii le? Wo to nte ɲanta wakiili la n ka ka laahidoo dii. Niŋ m be laahidoo dii la n ɲanta ka a dookuu. Adama ɲanta maa la teŋ ne. Because bankoo la dapansoo le be i bulu. A loota jaŋ ne a ko moo wo moo be mansakundaa dookuwo la, ite ate dookuwo la. Kaatu bankoo la kee te joo. N nene ŋa wo fanaŋ fo ali ye, n ko ali ye ko, ntolu la kalaa toli joo, ali maŋ tara Adama Barrow ye dookuwo la. National Assembly members olu, ntolu le ŋa ali tomboŋ, ŋa ali ke ɲaato. Ntolu le ka ali joo. Wo to moo bee ɲanta i faŋo je la le, Adama Barrow ɲiŋ dulaa fanaŋ seneyandi le de. Ko moo maŋ tara ate ye dookuwo la. Hani niŋ ate le ye ite tomboŋ ministayaa la, bari i be bankoo le dookuwo la, bankoo le ka i joo. Ko n ka ate Adama Barrow joo ɲaameŋ. Bari saayiŋ niŋ i be tiiɲaaroo la, jamaa le ɲanta i bondi la, Adama Barrow i bondi. I bondi, bari Doctor Samateh wolu be fili jee le. N diŋolu faata jaŋ ne zero. So ɲiŋ ne be keeriŋ, n lafita ali ye ɲiŋ ne fahaamu. Miŋ ɲanta ka ke, ali ŋa wo ke nuŋ, wo le mu muŋ ti, ŋa Adama Barrow bondi nuŋ, ŋa n na bankoo naa faŋo soto. Wo le ɲanta ka ke. 2026 le ka naa. Koleyaa miŋ be bankoo kaŋ a maŋ tara laariŋ UDP kaŋ de. Moolu minnu be faa kaŋ, UDP bika faa de. Banku diŋolu le be faa kaŋ. Aniŋ luntaŋolu minnu be siiriŋ bankoo kaŋ. Koleyaa miŋ be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, banku diŋolu koleyaa be laariŋ wolu le kaŋ, aniŋ luntaŋolu minnu be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋo bee la koleyaa. Adama Barrow ka bori responsibility miŋ na, a bataa bee, Gambianolu le be a bee kono niŋ NPP bee. Wo le na NPP nkoolu saayiŋ, i ka miŋ fo, aniŋ kunuŋ i ka miŋ fo, i fatata le. Foloo niŋ i taata social media, Ousainou Darboe be teŋ ne, UDP be teŋ ne. Saayiŋ ŋa a miira itolu faŋo bataata Ousainou Darboe niŋ UDP la le. Ŋa a miira NPP faŋo le bataata wo la. Saayiŋ tooɲaa i ye a je le, i ka i daa kari tooɲaa la. I ka lafi ka a ɲiiɲandi. A te ɲiiɲaa la noo de. Because, niŋ ali ye a jiibee, Hamed Bah, ali be a jalayi kaŋ miŋ na, Adama Barrow ye wo sembentuyaa le fo ka baŋ. Bari ali bika Adama Barrow fo. Ali ka Hamed Bah dammaa le fo. Hamed Bah ye kumoo fo moolu ma miŋ maŋ beteyaa. Ali ka wo jalayi. Adama Barrow miŋ ko Hamed Bah ye miŋ fo, ate a ɲanta miŋ fo la, Hamed Bah ye a bee fo le. Ali maŋ Adama Barrow fo de, ali lafita jee ɲiiɲandi la. I ye a miira wo tooɲaa be sabati la noo le. Wo te complete la noo. Hamed Bah wo le naata atolu danku la. Hamed Bah te moo danku la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i be Hamed Bah ɲininkaa kaŋ, niŋ a be i jaabi la faŋ, a ka i kuluubaliyaa jaabi le. Niŋ journalist be Hamed Bah ɲininkaa kaŋ, i ka a loŋ ko this man is stubborn. A stubborn ta le. A ka i jaabi niŋ fatiyaa niŋ semboo la. I ka a loŋ ko ɲiŋ ka n jaabi le with indiscipline. I'm telling you, a ka diyaamu niŋ semboo la, ko with confidence. So ite be wo ma, anduŋ Hamed Bah maŋ wo ke. This is not about Hamed Bah. This is all about Adama Barrow. Adama Barrow le moolu dinna minnu ye a loŋ ko i maŋ daajikoo soto, i maŋ londoo soto, i be bankoo tiiɲaa kaŋ, bankoo la naafuloo be kasaara la. Adama Barrow. Wo to m be Adama le bondi la ŋa naa falindiroo soto n na bankoo kaŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaalu Honorable Umar Boni, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ duwaa jaabi la, Ala maŋ tolu timma la. My number is 77447, n na number is 7749446, 7749.